eina sākhangai chi sākhavai, Proho, nawui ngachonkhami kapona. Malung ringda, chara tāda khalei, Proho, wuk khanangda khalei shimkhurbinglila Jishu Khristana nawui chingri kahai, okathuina mamikharar kha namangna mikashapa chingri kahai china pangshap mida ninglum turhai ngasakmilu. Manipur ngalei hili, kala India ngaleili rot marātda khalei, okathuilila rai sāda khalei saikora hili Varivara, nawui chingri kahai, chingri kahai wungnao Proho Jishu Khristana nawui chingri kahai china kafuror mihaolu da, saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, atam kachida kazingram wungpamkhong yāshong pamlaga phetkhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ina kashin ngakshida recognize sāngai chi, arui ishi usher khani, chinaoni kho zarpani, Phihimaina Mathingrik, Risha, ani hi achina khanaowa, ngasaora ani, i farewell khuihaokho ara shimlu honghaoda ja, ashāmapa program khuinganhaora. Da ningshi she, ani khani mareklāk eina otram rāngachikahai kho. Ningshinai Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu jo. Seihā sāmingarokchingsa. Ani ayar shongpu moi riya. Jo ningshinai. Aringthor masotlāk eina chikat khangai group khani leida leiya. Khare sāda Shenandoah eina kakhaneli Sochir Shimray. Khanina mathang mathang atam rākhuimilu, kaji thichangli aringthorwui matimena pheisin sākhangai Bible tuipam chi Kuirumva Lanrei Masot Rukui. Marārangaili. Thākha arui Bible kapā atam hi Lanrei Masot Rukuina atam khuimiranu. Varewui kathara tui pāngarumsa. James kapi kachāng 1 tuicha 27. Varivara kala Avāvawui mangāli kashenga kala khamakhao makhalei dharma chi marānao eina rameinaowui kakhanangli yangkhami kala okathuiwui khamakhaoli makazang hina. James chapter 1, verse 27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this, to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. James chapter 1, verse 27. May God bless through the reading of His holy words. Varewui kathara tui shākhui kahai saikora sokhami sāranu. Ningshihaira Varewui tui pāshokmi kahai chiwui vang. Arui hi special number wui vang Sochir Shimrayli atam midalei. free. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, in my life and breath, I want God to my Lord and nothing else. When you don't move the mountains, I'm leaving it to move. When you don't part the water, I wish I could walk. When you don't give me answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place you'd rather. You've not already stood. When you don't move the mountain, I'm leaving you to move. When you don't part the water, I wish I could walk through. When you don't give me answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. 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 Masot laa sāmikahai Sochir Shimreili ningshihaira. Ara ithum hanphut laa, paokaphā marāranglaga ithum wuklung ningpam sākhamathā sāda hanphut laa hi Khokharum laali 199, 199 hi sāngarumsa, kajiwui thili ishiwui pastor na avā tamkhuimiranu. Ithum saikora nganinglaga sāngarumsa. sāsa yang ning hena. Varivara ningshishi, ningshishihai. Tui kharing kathara tui nganāngarum khavai, shākhui khavai, rākazip khangasak. Iwui lungli morei kaphunga ili, nawui hanphut pam hili nganinglaga kathara tui hāshok khavai, shākhi shākhavai atam khami ningshishihai. Proho nawui manglāna ili pangshap mida, ina matui kashok tuikhur saikora Proho ithum nganākhuishap khavai pangshap milu. Nganākakhui chiwui athishurda nawui ming tekmatei khavai ithum ithumwui mirinli ringki. Somilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pamilo, ningshinaire. Ishi church na atam kachida members bingna rākakā kachivana seihā sākhami, katom khami ningshina ho ini preigahar shimkhurli. Aja hithāda sāda khalei saikora hi nathumwui katom khami, seihā sākhami manga einana. Chi acknowledge sāngaiya. Iniwui shimkhur tālāk eina pamhao. Kala Jishongwui program, USA li kapam shimkhur naongarāwui program leihaoda makhavā masāpai tu. Chieina ini khani aja zatra seihā sāmilu. Ara mei shi Yahomchonmeina seihā sāmilākda zangana benediction sāmiki kajina. Kachungkha mahāngngaike kha, arui naongalāvana laa sākhami chi mathālāka. Varivarali shitkasang, Varivarana iwui sokhamiya ninglum khangasak, nganaokhamiyana kaji acknowledge kasā shākhi laa jo. Chieina i Varivarali shitsangshon, shitsangthaida, shitsangchingra kaji laana. Ya? Ningshi jo naongalāvali sochir jira. Ningshi ko. Yangsoda ishi William Pettigrew Memorial Hall wui project hi kateokha hāngngai ishiwui arui arui Ajay Hopkinson chiphangna thānlaga ashi project committee bing, William Pettigrew Memorial Hall wui committee bing ningsanglāk eina katomda ot mangā vāda lei, chiwui vang ningshi. Mistri va tharālāngda pamda khalei ko. Chieina thāda ina pongaiva saikora ishi church li ngarumsak khaleiya saikora members kachivana seihā kasā eina sharuk kakhuimilu kaji pongai ko. Seihā kasā eina sharuk kakhuimilu mei. Lanla kachungkhui project na, crore 10wui project na, kha ot mangā khuida lei. Arui hi vāthaowa kaji maleimana ko. Darkar kasā katongkha samphangda lei. Yang aruihon shongfa mazatkapai hina kateokha shaiphutda lei. Jack masamphangthu, makhuikāthu, mari kathā mathāda makhuikākapaiwui shaikakhut lei ko. Chieina chimna maningakha Varivarana mavātngasakla lei, sinā lupāla, kala miwui pangshapla mavātngasakmana. Chieina Board of Trustee kala deacon bingla zanglaga, khangateibingla iwui lāka da sharuk khuimida khalei saikorali ningshishihai ko. Ishiwui project hi Tangkhul katongwui vangna, i hānglu ko. Tharākha eina, achā eina, khararnaobingna, kachikathābing mazingaire, kachikathābing aruila leilei, arui, thāda ina acknowledge sāngai Awo Wungnaopam, kala Awo Amisanong, kala hishong pamda khalei Achei Ma Long, Amei Ma Chunglong, Achei Ramlung Long, Achei Phaning, khararnaobing direct kahāng ko, arui Achei Pem Long, John Shailo Long, saikora hi katom athumli Varivarana kasatmida, manglāna kasatmida haophok kahai project ko. Kala ishiwui foundation stone shunkhami chila Awo Wungmareo Shaizana. Thāda chili haida lei ko, khaningaida lei nathumna kapāmilu. Ot mangā hi Varivarana retsangmi kahai atamli kupsang khavai, nathum saikorana seihā kasā eina kakatom milāklu kaji hi ina pastor akha sāda nathumli pongaina. Pledge sāpai, shimkhur, ishiva shimkhur eina midalei ko, Kaping family. Chieina naongarā ara zāzanglaga, chieina installment eina mi jina. Then ishiwui target kum akhali misangsa chi marar thuda, ajakum khanong rāhaira. So far, arui installment phangā mi ko, ara tharuk shini chiko 10, 10 eina kupsangngai jina, da ajakum kupsang khavai sāda thena, aja kakai kangshai wu jina chi kupsang khavai. Ithum seihā sāmingaroksa. Arui naongalāva masotna phālāk eina pāmihaira. Aja ithumli Varivarana mikahaiya awui tui, Bible text chi, chi James akhawui magada shini ko. James chapter 1, verse 27. James lairik chithi hiwui kharin, James hi Proho Jishu Khristawui achina ho. Khararchan athishurda Jishu Khristali krush tungli shaothat hailaga, chikhurwui eina ringrui hailaga, kazingram kākahai thili naoda Khrista leilakha Vareshi masāngai hi, Khristawui athishurda masāmana kha, Jishu Khrista kathiwui eina ringshok hailaga kazingram kākahai thili a hi Vareshi sāhai. Laga kashunglāk eina a otram ngathei chi, Vareshi akha kasāwui mirin chi hina kaji tamkachithei eina ngasoda ringkachithei. Da James wui lairik hi shiya kachithālala, hili sākhareka, sāphāphā kaji Vareshi makhaning, kha Vareshi akha sāda, kathāda masārekra, akachanga Vareshi sāra khala kaji kasak khami, tamchithei khami, kathāda Vareshi sāra, Varivarawui kharing kathara tui chi ithum kathāda ringpai, ringshapra kajiwui lairikna. Yong, Jerusalem Church, kahaka church, ishi church kathāthāwui member kathāna akhana James hi. Yong, kala hi Jihudinaobing persecution, rekkakharek, Vareshi kasāwui vang rekkakharekna phanghaoda, ngaphuyang kahaiya Gentiles naobingli, Jihudi makhaningbingli, ngayur kapambinglila kakapi chithina, ithum saikora zangai, hi AD 49 kathāli kapi khalei chi, Jerusalem Council chi AD 50 kathāli, chiwui mamangli kakapi chithina chi. Kala hiwui matailāk kahai kharin chi ana hāngda, Vareshi masāreka sākakachang, shitkasang eina Vareshi sāhaoda otsak eina kharing Vareshi mirin chi chithi ko. Chieina aja rinsit eina Varivarawui kharing kathara tuina ithumli phaningung ngasakda khalei, machuk ngasakda khalei Bible text chiva, kashenga, makhamakhaowa, akachanga dharma chi khi, chi chino. Ithumna kachungkha, atam kasāngkha, kachungkha, chila ithum neglect sākho. Aja ithum machukrumsa, ila zangai. Chithāda hāngkahai, religion that God our Father accepts as pure and faultless is this, to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Varivara kala Avāwui mangāli kashenga kala khamakhao makhalei dharma chiya marānao eina rameinaowui kakhanangli yangkhami, kala okathuiwui khamakhaoli makazang hina. Rameinao, rameiya, marānao, kachot kachāng ngaphangda khalei, chotda khalei, athumli ngachonkhami, sheba sākhami hina chi. Hi James na Psalms 68, Psalm 68 to the fatherless, a defender of widows is God in his holy dwelling. Avāva makhaleibingwui avāva, rameinaobingli yangkhami sāda Varena awui kathara pamli lei. Laa 68wui 5. Thāda chila ithumli theikhui ngasakngaina va. Refer sāna Old Testament li sāthāngai. Chieina James na chapter 1 wui verse 22, 23, 24 kathum chili hithāda hāngngai, "Be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently at his natural face in a mirror. For he looks at himself and goes away and at once forgets what he was like." James 1:22, 24. Na khalatta machipat khavai, kashāmang eina mavaila, chiwui athishurda ot sālu. Khikhala jila mi akhana tui hi shālaga, a masākha, kala ringayotli ngayolaga khalattawui azak kathei kathāna. Kaja a khalatta ngayolaga zatthui kahai eina a khalattawui azak malaikahai kathāna. China chi, chili hāngkahai, Varivarāwui kharing kathara tui eina hi sālu vālu Vareshi akha sāda Khristawuili zangkahaiya, huikhami samphangkahai, Khristawui leikashi, lukhamashan, pheokhami huikhami mazapkahaiya akha sāda Varivarāwui kharing kathara tuina kakaso, nganākhuikahai, shākhuikahai awui shiyan chikān mayonlu. Kajina tamchikathei chi, nana ina shākhuilaga ara otsak eina, wuklung eina kashok otsak kharing chi. James 1:27 hi ithumli hāngda khaleina, kasilda khaleina, tamchitheida khaleina, hi sālu kajina. Kaja Varivarāwui kharing kathara tui nganākhuilaga, nganākakhui mang eina vaihaiakha, a chiva ningshinli, kala ringayotli, mirrorli yanglaga, a khalattawui azakla malaikahai thuiakha, a khipākhala da malaikahai kathāna jidalei. Varivarāwui kharing kathara tui chi nana shākhuihaira, phaptākhuihaira, kala Vareshina da na maringakha, masāchitheiakha, mamatuichitheiakha, wuklunglila theishing kakhui eina Vareshi sāda maringakha, na khalatta malaikahai kathāna jiyo. Sakta makakhui, pailatta eina Vareshi kasā. Chino. Chieina hili ithumli saklāk eina tamchitheida khaleina, Varivarāwui kharing kathara tui. Dharma akachang aja kachiwui eina rāra. Nana ina huikhami Proho Jishu Khristali ngasunkhuikahai, ngashitkhuikahai, zangkahaiwui khili kharāno. Chipa chila, akachang dharma chi Khristawui eina kharāno. Khristawui eina rāki kajina. Kajina. Chieina akachang dharma chiva hiko kajina. Akachang dharma chiva khi. Chikha ringsit eina hāngchitheida, Varivarāwui mangāli kashenga, khamashunga, kathara dharma chiya khikhala jiakha, marānaobingli, rameinaobingli, ramabingli khangachon, yangsangkhami, phaningkhami, ngachonkhami, sākhami vākhami, nimai mayangla, kha ara i Khrista zanghaoda, Khristawui manglāna nali ot sāhaoda, ara na kachangkhat kasā ho. Chili kahāngno. Ta hili Greek wui ningchuk phap katālila, china active participation. Not just saying, "Oh, lukhamashan, chieina matangkida. Feel so sorry for that widow, that young boy, that man." Chieina matangna. They have a radical compassion. Yang iramtuili kahāngshi kha, ya kachangkhat eina na silent na tālaga, chara tālaga, yāngpangshap chikatlaga, sinā lupā chikatlaga, khangachon, khipāli marānao chili, rameiva chili, rama chili. Chili so, seihā sākhami, katong chikatkhami. Ya? Khiwui vang, Khristawui mayangda, Khristawui ngasāhaoda, Khristawui ngasāhaoda ara nali Manglā Katharana kasatkhami. Chiwui athishurda kharing. Shaphaira, chothaira, sāna kaji makhangavā ko. Kala hi, na pheisā khalei mang atamli khangachonpa chi ningkho hi. Heba, nawui leida khalei chi, khongkha kaji ngayar kaza. Khongkha kajina chikai phunglaga, chikathai phunglaga, kachāma, kachota, marāna, ava chili, avāva chili mikahai ko. Chi kahāngna. Active participation, radical compassion. Example khararchan kachungkha lei, chiva mavāsa. Kha Bible na chi, Varivarāwui kharing kathara tuina hāngda khalei chi, akachang athar ma chiva. Khristana sāngasak khangai, kachām khangaibingli, mina matheikhamibingli, nana sākhami, nathumna sākhami i mamalaimara ko. Matthew 25:40. Paina. Chiko, James na. Zingkum 2000 kajina. Jewish Vareshinaobingli, Vareshinaobingli kasir kahai, tamchithei kahai, hāngchithei kahai chi, aja ithumlila chālāk kahai, relevant sālāk kahai message no. Ina la haora, i eina tangda hi makashungthuda. Dharma, akachanga dharma. Marānaobingli leishilāk eina katom khami, chikat khami i mavāshung ko. Rimeinaobingli i masāmirarmalo. Iwui experience eina share sāda. Dao. Ramabingli i masāmirarmana. Kha, ithumli katangkhami, huikhami Proho Jishu Khristana sāngasakngaipa khi, akachanga dharma chi zaklei. Marānaobingli leikashi ngachon khami, yangsang khami ko, ramai, rama chili yangsang khami ko. Athumwui mashun makhui, wuivang nana nganingkāmi ko. Ngachonmilu, sinā lupā sanglaga, tinglaga, yāngpangshap tinglaga, sāmi vāmilu, kajino. James wui atamlila, rameinaobing, marānaobing, ramabing, kachām khangaibing hi, hiva mashunla malei. Athumliva mayangsang jida. Pangshap makhalei, nganingmi khavai makhalei. Kha Old Testament li kapā chitharan, Moses wui ainlila, Isaiah lila, laa kakapenla rāda hāngngaida jao. Marānaobingli, rameinaobingli makhum khavai tithe la milu ko, tithe jida. Yao, Deuteronomy hāngngaida khalei. Deuteronomy 14 wui 29 chili. Rinsilan kapiseida khalei no. Athum makhum khavai. Isaiah 1:17. Ithumli kasoida khalei no. Avāva makhaleibing, gahara makhaleibing, kachām khangaibingwui vang, athumwui vang nganingmi phunglu ko. Yao. First Timothy 5 wui 3 to 6.